Paréh Suleutan laju ka neuwoe deungon rakan droe sajan seureuta. Seureuta neukheun ka lheueh tangieng proe seuôt rakan droe sabet nyoe beuna. Neuwoe keu laju gampông Adian deungon keunangan sajan seureuta. Óh trok u rumoh pajoh makanan, óh lheueh nibak nyan neujak éh lanjak. Amma ba'du, hari phon siang, lhée droe keunangan ulôn calitra, nyang sidroe geukheun nama Cut Dalam, keudua tuan nama Cut Raja, nyang keulhée geukheun Si Nyak Ban Uroe, nyang that samlakoe ngon indah rupa, ban lhée ureuëng nyan ulôn kheun jinoe, wali nyang that toe ngon ureuëng dua. Di Po Cut Raja ngon Po Cut Dalam, wali ngon lizam bak nasab bapa. Si Nyak Ban Uroe wali Arian, sidroe nyak peukan wali cit teuma. Ureuëng nyan peuet droe lakée meununtut, ubé meukeusut jalan agama. Paréh Suleutan teuma neupeubeuet, sikada nyang jeuet bak droeneuh aja. Teuma teupike Paréh Suleutan keuhai lakuan nibak buet nyang ka. Akan hai kadhi bukon that sayang, istri gobnyan karab binasa. Nibak masa nyan gohlom Tuhan bri, keumudian hari hana troh duga. Meunurot tanda nyang ka lheueh geuci, han jeuet han meuri dudoe meuzina. Euncien bak jaroe ka neujok pulang, bukon that sayang ka apon rasa. Paréh neumeuhôi ban peuet keunangan, laju beujalan gampông Syaikhuna, neubangon bajée ija seureuban, ngon euncien intan nyang tujoh mata, neuheundak jak bri nama haluan. Nak mangat geutrang ban janji nyang ka, óh trok u rumoh bak Teungku Kadhi, saleuem paréh bri mula peurtama. Neuseuôt saleuem lé Teungku Kadhi, neuyue beureuenti piôh bak tika. Neubri lé ranup di dalam puan, lheueh nyan makanan neubeuet sigra. Lheueh nyan neumarit Paréh Suleutan, meunoe lakuan buka suara. Ulôn he Teungku nyang jeuet troh langkah, ngon sababiah dua peukara, saboh peukara keundak ziarah, keudua langkah ka ôi lôn nazar, sabab he Teungku ka grak bak Allah, ka roh lôn keubah aneuëk musalla, ngon sabab narit di jih that salah, keu lôn jitukah jikheun meuzina, deungon taleuek lhée sigoe ulôn bri, deungon teukeudi hana lôn saja, salah bak Allah, salah bak Nabi, arasy kurusi meugrak dum rata. Jinoe he Teungku lôn bri kafarat, syarat lôn taubat na amphon dosa. Neujok haluan barang hadiat, ubé sileungkab nyang ka lheueh geuba. Teuma lom neujok euncien meukarang nyang mata intan akan judonya, ubé nyang neuba neubri lé yoh nyan, até that seunang suka geumbira. Di Teungku Kadhi neusambot pantah, alhamdulillah syukur neupinta. Teulheueh neupulang bandum ka sudah, paréh cok langkah laju neugisa. Subhanallah walhamdulillah, Tuhan peurintah langét ngon donya, ubé kehendaki hana meuubah. Kurusi Arasy meunan cit sama. Wahé syedara nyang han dai taulan, beujroh ingatan bandum na gata di dalam haba paré suleutan. Ngon ain sibayan aneuk musalla, tatueng tauladan deungon ibarat, hé rakan sahabat tuha ngon muda, beucukôp pike deungon ijtihad, bék roh barang pat tabri rahsia. Nibak peurintah keu ureuëng binoe, pike hé adoe beu-ék sampoereuna, bala nyang raya dalam donya nyoe, meunyoe roh binoe bansa ceulaka, bak masa jinoe diphon dilakon, ngon sabab inong ék reuloh donya, meunan nyang lazem kayém takalon. Bandum kawan-wan tuha ngon muda, geutak bak muka ngon geutak bak rueng, parot meulueng-lueng sihah-hah dua, ladôm wéh keudeh, ladôm keunoe plueng, meunan keuh bulueng bansa ceulaka, jitueng keu daleh nibak buet nyang kon, jimeutak meutrom pih hana reuda, jipeugét paké nibak bruek tirom, bak apam teuprom jipeuna dawa, nibak bagan iék ék jibloe maté, jisangka han lé bumoe lam donya. Padahai luwah padang deungon glé, bak pula padé ngon puga lada, bak cucoe Adam bukon cit sidroe, nyang ureuëng binoe laén cit hana. Meulaksa-laksin nyang ureuëng binoe, nyang ureuëng lakoe pih meunan juga. Meunyoe han jeuet nyan tamita laén, piléh nyang canden teugoh seutia. Hana soe larang geukheun bék katém, keupeue hé polém tasabong nyawa, nyang leubeh patot geumeutôb meucang, hingga geumuprang geutimbak kuta. Bak buet agama jitham seumbahyang, atawa jicang jireubot atra, di raja-raja nanggroe ka gob tueng, jicok wase krueng deungon kuala, disinan patot nyang geutueng bulueng, geukueh deungon krueng geupageue kuta, meunan ibarat akai budiman geutueng nyang seunang geuboh nyang bala. Haba ibarat meumada dumnan, jinoe meuriwang bak haba nyang ka.